Kita kepoin isi tasnya Zwa Palen. Isinya apa? Wow, ada laptop. Laptop terkecil. Harganya mehong. Ayo. Matra apa beraya? Ini laptop lah. Laptop termahal. Mantap. Dibawa dari Malaysia. Malaysia. Kuala Lumpur. Di sinilah kembang-kembang, kumak-kumak itu. Kita dengan kembe dia. Apa aran kumak kah? Kumak itu dikelaq, kelaq, kelaq dadar lah. Apa aran kumak? Cuma di sakit timur, oneq ke apa? Anak apa? Bodoh apa? Bare. Apa dia pin ada video? Oh. Oh. Aneh lalu. Adik anu. Ini saweran saya hari ini cuman satu lagu lah. Begaq beli pentol. Nani tu le tamu ni tadi kata. Abang Apuk beli entong aku 5.000, dapat 15 lah. Ya, nap beli nap. Ya. Yalah, nah, bro. Dait mantan ni bro ni. Oh, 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 oh. Buriang, buriang. Ini mantannya ini. Ntar dulu, ntar dulu. Ini mantannya ini. Eh, Mbak War. Itu mantannya, perpisahan, perpisahan. Ini siapa? Ini siapa? Eh, anu merariq dia. Pira? Dalam minggu ini. Perpisahan angkaq ya, kena meno. Balik apa? Hah? Oh, aneh. Yo, Pak Nan, bawa apa itu, Pak Nan? Bawa kayu, aneh. Bawa lumpa. Bawa, bawa ini. Ah, panas dulu doang. Bawa lumpa lagi, lumpa, lumpa. Oh iya nih. Terus, ah. Eh, jadi berayan doang ente nih. Apa yang diisi? Berayan doang karena saduan aja. Halo Indri. Kemarin ente nggak ikut Indri. Kemana ente kemarin Indri? Ah iya, wane ono sene Laila kesakit sing cocok si brong. Oh, oh, olat enu lah. Oh, saya olat Indri. Kita masuk dulu ini. Allah. Ah. Awak tamu nih. Oh, tak balik nih penggawe nih. Kita melewati sawah. Ada sawah ini, bro. Wow, banyak sawah ini. Beda anu no, motor no. Ini, ini, no. Apa aran gubuk nih, Dan? Apa aran gubuk nih, lain nih? Gunung Malang. Mana nih? Gunung Malang. Gunung Malang. Beda Jurang Munte. Oh, wah, jok tuh, Dan. Eh, berani lah. Bebek, senyum, ada makan, merapu. Eh, aku paling lagu aku. Apa ya baru no, Yun? Bi. Apa? Jauh baru no. Make up. Oh, baik, dua. Nanti saya pedas baru, meh. Ini nak dari ke tangan. Tuh. Kita kepoin isi tasnya Zua Palen. Coba lihat. Isinya apa? Wow, ada laptop. Ayo. Laptop terkecil. Ayo, harganya mehong. Ayo. Batur apa beraya? Batur. Ingat. Ini laptop lah. Mantap. Laptop termahal. Mantap. Dibawa dari Malaysia. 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 Kuala Lumpur. Isi laptop. Coba, coba buka, buka, buka. Banyak tombol lah, warna-warni. Ah, jelapan, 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 jelapan. Oh, pecah, oh, pecah, oh, pecah, pecah, pecah. Oh. No, tombol, tombol laptop zaman now. Drum dia, drum elektrik no, tung dung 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 dung, ngono dia. Ya, ini drum lah. Tombol, tombol dong. Ayo, saya terkirim ande Zua. Ini bukan dikirim. Terus? Oh iya. Dibawa pulang. Hadiah dari. Dikasih sama bapak saya. Bapak Zuan lah. Zua. Zua, berayem kau jauh no. Hai. Eh, nap, takut nane ja. Nap. Takut nane ja jari beraya nunin. Au, embe taon. Oh, adindaku seganteng. Dapat, dapat emerald itu sing unim kamu, Wi. Nah, nah, nah. Nah, selingkuhan. Aneh, bani mangkat apa ndeq? Angkat aneh. Hah? Masa ini juga dari Malaysia? Di Lombok juga banyak loh. Apa nih tulisan lagu tuh? 1.000, 10.000. 10 pekek. Angkat beketuan dengan masa ini juga dari Malaysia. Segera dari Malaysia dah nih. Inti itu asal jawaban. 안녕하세요. Coba sekarang dulu. Apa bahasa Jepang? Anu. Tek. Satu, dua, tiga, action. Patung Bali lur. Ya, angkat ini bejejat ya. Bejejat. Bejejat. Aku gong-gong. Elak. Zua, mele tejemput baru si Nap. Ah, tombe. Ngapa Pak Zua angkat? Iya, uni ni biar. Iya. Balik, balik kakak iya. Balik ni atau tidak? Oh, ngaku bae. Dia anak bui, dia anak bui. Dah dulu, dulu. Ini namanya jajan ditunda, penunda jajan. Aku, aku, apa, apa, apa gimana dengan tukang angkut? Hah? Pare sepi. Ya, aku jak kanduk biar nggak sebur. Ada bireng kesebur. Melebui ya nanti ya. Ini cumi. Cumi logo-logo. Akan bae nu main kelikit. Ndeq kerumpun anu kelikit main. Allah. Cumi, cumi. Giant dari mana ni ya? Ada nasi yang. Cumi. Baru dulu. Nih, nih, telayan itu nih, telempun. Ada yang ngerti. Cumi, cumi. Au. Kok kau tuh? Jadi berdua. Wah. Areh malik. Tar dulu, ini lagi syuting ini. Mirip saq due nih. Adik kakak yang sudah dipisahkan berlama-lama. Mantap ini. Ane maru dengan bancu hancur lah, men, anu, sepelang bau nih. Siapa sih yang tahu di Temu Karya saya sahabatan gak sama Lulu, demen. Demen.